Dyma Beastcliff yn codi'r bil ymlaen. A dyma George Ayefsky. George Ayefsky'n cyrraedd y bil gyntaf. Mi'n siŵr gael tweedy'n gwrsyniad. Aman! Aman yn rhoi Pen-y-bont ar y blaen. Ond y symudiad yn cael ei cychwyn gan y chwaraewr reolwr Rhys Griffiths. Ond cyfuniad da gan y chwaraewyr ifanc. George Ayefsky, sodliad hyfryd gan Tweedy ac Amon ar ei droed chwith yn gosod y bêl heibio i Harrison. Redmond at Robles. Robles, giliau da i giro i ddyn parhau i fynd y croesiad mewn. Brobbel ar pen campwyr yn gyfartal. Gwaith gwych gan Lwy Robles lawr yr asgell chwith i giro dau am ddiffynwr ac i groesi ac i ddod o hyd i Ryan Brobbel. Ond am sgil gan Brobbel ar ei drod dde, yn isel heibio i Ashley Morris, y pencampwyr nôl yn y gêm. Mariet. Mewn i drad Robles, Robles yn disgwyl y rhediau gan Redmond o'r bas yn berffedd ac yna Brobbel cyfle mael i Brobbel! A'r bediad da gan Ashley Morris, mae dal yn rhydd yn y cwrt cospi. Yn unwaith eto, cyfuniad o Robles a Brobbel yn creu y cyfle. A Brobbel ar y postyn pella, penderfynu mynd am ergyd y shell. Ond Morris yn arbed gyda'i drad. Chislevich. Rhydd yn y cwrt cospi, Smith, Robles yn troi, creu lle yw hunan ar bediad gwych. Redmond, dweud y bil drwodd i Robl o, na chi sgiliau gan Robl nôl at Mariet. Mariet yn ergydio, bil yn cael ei tharo lawr. Redmond, Redmond at Robles, cyfle fan hyn i'r Lwy Robles. Ac yna Baker yn dros y traws, da gwaith arwrol gan Ashley Morris. Y symudiad yn mynd o un ochr y cwrt cospi i'r llall yn rhyddhau Lwy Robles. Ergyd nerthol yn cael ei harbed yn wych gan Ashley Morris. Ac Ash Baker yn methu gorffen i'r pencampwyr. Mae'n parhau yn un yr un. Bas ymlaen, chwilio am Leo Smith. Smith ymlaen y cwrt cospi ni gosod i at Brobbel! A Brobbel yn rhwydo ei ail o'r gêm, y chwaraewr gorau ar y ca. Leo Smith yn ennill y bêl ac yn gosod i'n berffaith. Ryan Brobbel yn gwir o'r bêl, yn hyfryd heibio i Morris. Yn cremanu ddi'n berffaith. Nawfed o'r tymor i Brobbel am gôl. Dwi'n rhywyd mae gan Leo Smith, Smith at Brobbel. Brobbel yn mynd am ei hat-trick ychydig heibio'r postyn. Chwip o ergyd y bêl heibio'r postyn y tro hwn. Mae Gornel, Keen Watts yn helpu'r bêl ymlaen. Mae'n rhydd yn y cwrt cospi. Mae'n cael ei chlirio gan y pencampwyr. Mae Walsh. Walsh y chyfle i daflu'r bil nôl ar dy postyn pella. Penne mynd i fyny Ryan Reynolds ar y foli. Ychydig heibio'r postyn gan yr amddiffynol. Ond mi oedd yna wiriad a fe fydd i yn gig gornel. Cain Owen eto ar gig gornel at dy postyn y gosau. Geith ail gyfle. No, mae'n dod y tro hwn at dy postyn pella. Keen Watson codi. A Rhys Griffiths ar y foli. Ychydig dros y bar. Brobbel at y postyn y gosa, sodliad Whitmore, cyrraedd y bêl gynta. Mae'n ni'n meddwl falle bydd ein gyngor smotyn. Mae'n cael Whitmore yn ennill y gyng rhydd. Mae'n un teimlo'n iawn y falle dylai hwnna wedi bod yn gyngor smotyn y drosedd ar Danny Davies yn y cwrt cospi.